Олтурсала, 100 тюрлю къынгыр болурла. Джюрюселе, санлары бир-бирин тутмазла. Бир-бирлери уа къатангы, юслерини башларына сакъ. Къартла, кёп джылланы башларындан къарагъан адамла. Биз барыбыз да къартланы хапарларына тынгылай ёсгенбиз. Къазауатны юсюнден, сюргюнню юсюнден, миллет чекген къыйынлыкъланы юсюнден, кеслери тюбеген затланы юсюнден айтыргъа излейдиле хапар. Биз а: «Ий, аття, 100 кере айтаса ол хапарны. Ий, ання, биягъы сен башладынгмы?» — деп, ауузларын джапдырыргъа устабыз. Нени юсюнден айтсынла ала хапар? Джангы айфон чыкъгъаныны юсюнден. Аны башындан да, андан да джангы айфон чыкъгъаныны юсюнден. Алайда бир къыз бир омакъ чепкен алгъанды. Былайда бир джаш джангы машинагъа олтургъанды. Керекмиди ол алагъа? Джашауну хайыры, магъанасы, сыйы да, багъасы да башха затладады алада. Туудукъларында, сабийлеринде, джууукъларында, аланы насыпларында. Джюреклеринде джарсыуларын къотарып айтып къоймайдыла ала. Джанынг къыйналыр аны билип деп, ичлеринден кюйюп, кёзлеринге ышарылып къарайдыла ала. Джаш тёлюге: «Азыракъ ашагъыз, кёбюрек къымылдагъыз, табыракъ кийинигиз, кесигизни тап джюрютюгюз», — десенг, отдан кёлек киелле. Бизде демократияды. Хар ким сюйгенича джашайды. Алай болса да, бу къаллай демократияды? Тонгузну тепсини къатына къойсанг, аякъларын тепсиге салыр дегенлей, джаш адамла тапчаннга таянып, аякъларын да тепсиге салып, къолларында да бирер телефон. Аздыла, алай бардыла аллайла да. Быланы джашагъан юйлеринде, окъугъан джерлеринде неге юйретелле экен? Аланы къояйыкъ, хапар аланы юсюнден тюлдю. Джангы тёлю не эсе да къартлагъа ушамайды. Джашауда эм ачы, эм тюз этген устаз заманды. Кёп джылланы ётген, джашагъан адамла ол устазны къолу бла ётюп, джашауну татыуун ангылайдыла. Акъыллары да, сыйлары да бизледен кёпдю, бизледен уллуду. Миллетибизде: «Джууугъунгмуду, джууугъунг тюлмюдю, башхасы джокъду, сенден уллуну сыйын кёрген къан бла берилген адетди». Алай бла къартны, гитчени да сыйын кёрюп, намысны, адетни унутмайын, баш тута билирге керекбиз. И не джаншайды бу? Биз муну барысын да билебиз дерикле болурла, алай эсге салыргъа муратым бар эди. Бериуюмю ахырына джюрегимде бегип къалгъан бир назмуну окъурум келеди. Сёзлени иеси джангылмай эсем, Лайпанланы Билал. Джаш ёлгенден эсе къартыракъ ауушса, адамла азыракъ ачыгъан кибик туралла. Къартла уа, акъыллы къартла аздан аз болуп баралла. Къоркъама, кёп джашагъанла, ол ашхыла ёлелле деп, джашауну бек ангылагъанла джашаудан кетелле деп. Къоркъама, нечик къоркъама, ауруйдула деп ала, кёпню кёпге юйреталлыкъ эл багъасы акъсакъалла. Аладан бек юренейик, кёбюрек тынгылайыкъ алагъа, аз сёзлери бла кёп айтхан акъыл тёбеси нартлагъа. Ну что уставился? Не видел, как человек собирается? Как всё просто. Просыпаешься и понимаешь, что пора. А сейчас ясно видишь всё. Всё то, что так сильно любишь. Горизонт, море, рассвет. А как я до сих пор чувствую запах. Хоть на тебе нет цветов, но ты прекрасно пахнешь. Да. Всё. Всё. Всё, мой друг, нам пора. Прости меня. Как хочется посидеть у костра, запечь картошку. Очень хочется погонять на велосипеде, особенно по летним лужам, чтобы брызги разлетались в стороны и на солнечных лучах превращались в серебро, сделав лицо невинного ребёнка. Хотелось бы похохотать до упаду, жить беззаботно, как в детстве. Только чтобы никогда, никогда не повторилась война, та ужасная война, которая унесла столько людей. ужасная война, которая унесла столько людей. Алло, мам. Можно я останусь уже там? Да сейчас приеду. Мы на первом свидании были, платок одень. Алло, пап. Я это, чуть машину зацепил. Да не, нормально всё со мной. Придумай что-нибудь. Платок одень. Так много людей. Слушай, а вы куда? Кому? Молодой человек, вам туда нельзя. Молодой человек, вам туда нельзя. Вам сюда нельзя. А кто был этот старик? Как? Разве это не ваш отец? А почему вы не сказали раньше? Когда я увидел этого старика, я понял, что произошла ошибка. Но когда он взял мою руку, я понял, что ему нужна сыновья поддержка. Он её сжимал до тех пор, пока Аллах не забрал его душу. А как вы оказались здесь? Когда я зашёл в магазин, мой отец оставался на улице. Сделав покупки в витрину магазина, я увидел, как в скорую помощь загружают старика. Оглянувшись, я нигде не увидел своего отца. И я побежал за скорой помощью. Так я и оказался здесь, о чём совершенно не жалею. Сегодня я столкнулся с одиночеством. Одиночество? Что это? Наверное, смерть — это и есть встреча с одиночеством, но это неизбежность. Очень одиноко и грустно понимать, что при жизни никого рядом нет, что никто не держит тебя за руку хотя бы в последнюю минуту. Стоит лишь оглянуться, и рядом будут люди, которым нужна наша помощь и наша поддержка. У всех есть глаза и сердца. Глаза видят, а сердца закрыты. Ещё у каждого есть цветочек. Это жизнь, на хрупком стебельке которого лепестки под названием вера, человечность, любовь, культура, достоинство и патриотизм, делающие из нас настоящих людей. Призадумайтесь, а как мало осталось тех людей, в чьих глазах сияла доброта, а в сердцах текла кровь, которую они готовы были пролить ради нас, ради будущего. Они готовы были умереть, защищая Родину, и отдать свою жизнь за мир во всём мире. Мы в долгу перед вами. Спасибо вам за всё.